Keflavíkurkirkja 100 ára á þessu ári. Við fórum í hátíðar guðsþjónustu og ræddum á eftir við presta og formann sóknarnefndar. Hvernig finnst þér svona tengslin vera við sóknarbörn? Sko, tengslin eru afskaplega mismunandi og það sem að við höfum upplifað mjög sterkt, það er tengslin sem myndast í barnastarfinu. Foreldrarnir sem koma með börnin sín þar, þau verða nátengdar í kirkjunni og mín skoðun er svo að það verður aldrei nægilega mikil áhersla lögð á barnastarfið. Síðan er líka gríðarlega mikilvægt það starf sem að við vinnum í tengslum við ferminguna og þar koma foreldrarnir með fermingabörnunum og tengjast kirkjunni sinni og margir hverjir þeirra verða síðan áfram virkir í starfi kirkjunar. Síðan er það þetta fólk sem að mætir í messu af eigin hvötum og þörf og það er líka tengslin við kirkjuna koma oft í gegnum hátíðarstundirnar í lífinu. Fólk vill fara í kirkjuna sína til að skýra börnin, ferma, gifta sig og auðvitað við útfarirnar. En tengslin við almenning eru líka hjá okkur gríðarlega mikil í gegnum velferðarstarfið og í gegnum sjálfboðaliða starfi í kirkjunni. Og undanfarin ár þá hefur stór hluti af starfinu byggst á því að við erum með svo mikið af sjálfboðaliðum og það er svo ánægilegt. Ég held að ég hafa aldrei beðið neinn að koma að hjálpa okkur sem hefur sagt nei. Og fólki er velviljað kirkjunni þó það kannski mæti ekki kirkja á hverjum sunnudegi. Það er búið að vera gríðarlega öflugt starf hérna þannig að þú finnur vel svona og það er ánægilegt að hvað ykkur gengur vel að fá fólk til að vinna með ykkur svona, eins og maður segir, fólk út í bæ. Já, það er það svo sannarlega og það er svo margvíslegt. Við komum að lífi fólks á svo margan hátt og fólk kemur gjarnan, fólk trúir því ekki hvað það er mikill fjöldi sem kemur hér í hverja einustu viku. En áður en við höldum lengra áfram með messuna, sunnudagsskóla, þá langar okkur Erlu til að gera örlítið svona sem við erum ekki verið að gera. Ég verði að brosa, og sjá. Þetta eru skemmtilegi tímar og 100 ár hérna í Keflavíkurkirkju og þú ert eiginlega búin að vera 1/4, Sigfús. Hvað er svona eftirminnilegast? Það er svo margt sem er að tína til, sko. Ég sérstaklega í þessari byggingu sem við erum stödd. Það er náttúrulega var alveg bylting fyrir okkur. Og síðan svo margt annað sem er búið að gerast sem að er bara skemmtilegt fyrir söfnuðin, líf og fjör og svo leið alvarleikinn. Og ég held þetta bara spanni í allt lífið, litrófið, sko, lífsins. Og það er eitthvað sem er svo skemmtilegt að taka þátt í, eða bara frá vöggu til grafar, sko, vera með fólkinu. Þú komst nú hérna, nokkuð ungur maður og náðir fljótt mjög góðri tengingu við bæjarbúa. Maður heyrði það mjög vel út í bæ. Hvað er það helsta sem að prestur þarf að gera til þess að ná góðri tengingu við bæjarbúa? Það er fyrst og fremst að vera meðal fólksins. Alveg sama hvað fólki er. Og ég gleymi ekki þessari fyrstu pútmessu minni. Ég sá allt þetta fólk hana hjá Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, allir með kylfu. Ég þarf að kynnast þessu fólki, fór út í golfvöll og keypti mér pútkylfu og mætti á staðinn. Og menn vissi ekki hvaða maður þetta sem var allt í komin í pútti, sko, með gamla fólkinu.
að ég náði svo mikil tengingu, það var svo margir skemmtilegir karakterar og ég man eftir nokkrum sem að voru svo bara geðu manni líf og tengingu og maður var svo vel tekið og bara tengingu líka í gegnum börnin og æskulistarfið og allt það sem við vorum með í gangi, allir þessi tenging og ég hafði náttúrulega og hef haft alveg frábært fólk í gegnum tíðina. Og þetta gerist ekki bara með einu manni, þetta gerist með fólki og kirkjan fólki. Sigfús kom nú sterkur hérna inn í barnastarfi en það gerir þú líka Erla, barnastarfi, það margir sem horfa til þessa glæsilega starfs hérna í Keflavíkurkirkju. Þetta hlýtur að gefa prestinu líka mikið, eða ekki? Jú, svo sannarlega. Ég var ein af þeim sem vermdi kirkjubekk í þessum barn, borin og barnfæddur Keflvíkingur og var í sunnudagsskóla hjá Málfríði og Ragnarsnæ. Ég femdist nú árinu áður en Sigfús kom, ég náði honum ekki alveg. En ég vildi gefa börnunum þessa tilfinningu sem ég fékk þegar ég sat á kirkjubekknum. Leyfa að kynnast Jesú og hvað að eiga bænina í lífinu. Og það eins og Sigfús segir, þetta ekki með einu manni, það fólki í kringum okkur, ekki síður þeir sem að koma hingað og sækja barnastarfið af. Barnastarfi hérna, það gefur líka fólkinu mjög mikið og fjölskyldurnar koma hérna og þetta var alltaf verið mjög vel sótt. Hvað svona lykillinn að því að ná til fólksins á þennan hátt? Já, barnastarfi hefur vel sótt bara í aldanna rás hér í áranna rás hérna í Keflavík. Maður þarf að hafa kærleikan, maður þarf að gera þetta af hugsjón og margir segja mér hversu lengi ætlar að þessu barnastarfi. Ég vonandi alltaf, hann vegið prestur. Við þurfum að stíga út fyrir ramman. Sigfús að reyna að kenna mér það. Erla, þarf ekki að vera svona fjarköntuð og Hann kom nú með svolítið fjör hérna á sínum tíma. Sigfús kom með fjöri, pottþétt. Og hann miðlaði til okkar. Og svona ung og óreind stúlka, nýkomin og guðfræði námi. Svolítið skelkuð að standa í kirkjunni sinni og allt í hún þurfa að leiða starf. Það var gott að hafa mann við hlið sem að veitti manni leiðsögn og tilsögn og góð ráð. Þið bjartsýn fyrir 100 ára kirkjunar með nánustu framtíð? Já, við erum það. Við erum ofboðslega mikið og gott fólk sem eru sjálfboðaliðar í kirkjunni og starfa sem kórfélagar og sóknarnefnda fólk og það er mikill kraftur í þessu fólki. Sammála því, Sigfús? Já, ég alveg sammála það drífur mann áfram. Ég líka mjög mikinn áhuga á þessum fermingabörnum alltaf á hverju ári. Ég finnst það gera mig ungan og ég held að það sé það sem skiptir máli. Og það náttúrulega þetta geta eins og Erla segir að miðla fólki líka auðvitað kærleika Krists og það auðvitað það sem við erum. Við erum alltaf þjónandi, við erum þjónar. Við erum þjónar hans í ríki hans. Og það gefur okkur líka mátt til að halda áfram sem bara lærisveinar hans að við reynum að gera það sem fyrir í Guðs ríki. Ég alveg sammála Erlu í þessu og það er líka gott að fá konu og gott að hafa svona aðra sýn sem gefur kirkjunu lit, það er fólkið, við erum verulega samherjar og leið og við vinnum saman og eins og við höfum gert, þá líka gerir það verkum að fólkið laðast að, það finnur að það er svo gott að koma.